Karbi Anglong arat ke jok pasi ya ke Tuliram Ronghang aphan doctor pu amen pen jok tahan nangne. Alangli CEM anghoi si dolang jadi akehai Tuliram Ronghang pu akehai CEM pu itum aman pina. Labangke Karbi Anglong arlo longri kep abangke kechi kebe aphan jok detnang pu kechekroi dun apotlo. Doctorate a degree kelong pulotangte neli pinpun pulipo, doctorate puke eson aphuthak. Eson aphuthak katar lip, katar lip ati a et chinilo. Di, pu pole ati ta chinilo, pu pole ati ta chinilo, angsong pole ati ta chinilo, pedi tarlip lap, chinilap. Hala puson amonit aphansi doctorate a degree ke kipiki. Lalu kaprek aphan ining kachethe thai lelo. Karbi Anglong along kaprek asong dolang, akaprek akethe kere dolang pu ining kachethe athai avelo. Ining kachethe athai avelo pu neli kaningje dam athe kopi apotlo, neli than nangtum. Mohai pulo, pini pulo, ining angbong pen doctorate a degree kechepalong. To. Doctorate a degree kelong pulotangte neli pinpun pulipo, doctorate puke eson aphuthak. Eson aphuthak katar lip, katar lip ati a et chinilap. Di, pu pole ati ta chinilo, pu pole ati ta chinilo, angsong pole ati ta chinilo, pedi tarlip lap, chinilap. Hala puson amonit aphansi doctorate a degree ke kipiki. PhD scholar pajirlo ke di, PhD scholar pu latum ke lake tarlip lap lake. Latum si buku. Son pen pangbar dan lo, lotangte, ilitum a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan doctorate a degree kipi ke Karbi Anglong arlo ke kapachingthum nangji athai si avelo. Tovar kachelamji athai si avelo. Bo mat pikthing thanglo nahok ta. Ingham si avelo nahok ta. Lapu ke di klang pikpiklo. Jok ta chongdat jokpotlo, chohang jokpotlo, keso, ke-un-e an do methang methang ajakong masi chelang un-etlo, kophanlo ke di, laso pusi doctorate degree pu kelonglo ke di, seta hala puke lang nangkilir si junbom lang. Lang kaijan along ke, anke lapu ke doctorate a degree kelong-etlo. Abinong abangke doctorate a degree kelong kopi apotlo neli thandakpo, labangke Karbi Anglong arlo longri kep abangke kechi kebe aphan jok detnang pu kechekroi dun apotlo. Laso doctorate ke. Ha bang aphan le pilo ke di, bang aphan le melo, bang ke award bai pipik lang. Nang melo pu pu nang bang lang. Seta ilitum along kachiki athai avelo pu neli kaningje dam athe konatlo. Longri kep jor tekang be. Doctorate degree longlo. Anke Karbi Anglong arlo ke pilo. Song akethe kethe. Song akethe kethe do-an ta puhu si karbak dam. Lake ehem also bang hem kopine ahormu chonghudam detlo, bat puhu ta karbak lo. Me dolo pu nang, wateng ke di. Lalo ke di. Ahor kipidunlo ilitum. Ahor kipidunlo Karbi Anglong lo itum song do-an ta ahor kipi atenglo. Nangli longri kep kali. Longri do-an tame nangli mo aphi lamdon chetok thulo pulotangte jor tekang det doi pu kachekroi dun ahor kipidunlo lake. Mo aphi hala non pu karbak tu mo aphi ning che-oi nangne. Longri ingkoi ke bang jor tekang detlo ko nangli jo pa ning che-oi nangnelo. Athema ahor kipidunlo ke ante. Chepekengji pulotangte pini pen aphi itum chepekeng nangpo. Lasi labangso doctorate degree kelong ke lake longri kep jor tekang det apotsi kelonglo, itum jok ta labangso doctorate degree abangke itum jok ta kroi nangne. Jok ta itum hai nangne. Karbi Anglong arat ke jok ta CEM akehai Tuliram Ronghang aphan doctor pu amen pen jok ta hai nangne. Alangli CEM anghoi si dolang ke di, akehai Tuliram Ronghang pu, akehai CEM pu itum aman pina. Athema CEM anghoi si kangni ke di, labangso aman pina ta doctorate, labangso doctor pu aman abangke itum pi-un-e lake. Athema methang arat, methang ahok adi itum lang akimi si junbom lang. Lapen methang ahok adi isivet atum pilo, Se kachelangdam aphan, Kaibong abeng along JR Hall ponsi charchong pon nang kedi, theklo kedi, lahelo ma doctorate degree kelang nangji ahok ke, lahelo ma. Pini hari charju sina, atok alo school aphan si kinelo pu. Hala pu benda to, hala pu neli jehang asor ta, hala pu GP, Taraji asor ta, nai Tumarong along school arjan nanglo tha, aphoto nanglo tha pute mobile along kini ya kerak sang le kedi, barak kaki kedi, lahelo ma lo charli ya, apa sai keme ke, lahelo ma. Lasi labangso doctorate degree abangke ilitum ke lake kroi un-elo labangke.